Selamat pagi Ibu. Pagi. Sebelumnya perkenalkan saya perawat Ratrena yang bertugas pada pagi hari ini. Sebelumnya saya cek identitas Ibu terlebih dahulu ya. Nama Ibu? Nanda. Alamat? Wonogiri. Baik Ibu, apakah ada keluhan ya Ibu? Sesak napas dan sulit mengeluarkan dahak. Baik Ibu, di sini saya akan melakukan fisioterapi dada atau batu efektif ya Ibu, yang bertujuan yaitu untuk mengeluarkan dahak pada Ibu. Jadi prosedurnya nanti Ibu cukup mengikuti instruksi dari saya. Apakah ada yang ditanyakan Ibu? Tidak. Apakah sudah siap? Sudah. Baik Ibu, di sini saya izin untuk mencuci tangan terlebih dahulu dan menyiapkan alatnya Ibu. Iya. Untuk duduk ya Ibu. Saya dengarkan dulu ya Ibu. Maaf ya Ibu. Ibu bisa minum dulu. Ibu, saya pasang pelak terlebih dahulu. Baik Ibu, di sini saya melakukan clapping ya Ibu. Tarik nafas, hembuskan. Tarik nafas, hembuskan. Tarik nafas, hembuskan. Selanjutnya saya akan melakukan vibrasi ya Ibu. Tarik nafas, hembuskan. Tarik nafas, hembuskan. Tarik nafas, hembuskan. Maaf ya Ibu. Iya. Selanjutnya saya akan melakukan batu efektif ya Ibu. Jadi tangannya di sini. Lalu nanti tarik nafas, hembuskan, lalu dibuang ya Ibu. Iya. Selanjutnya tarik nafas, hembuskan, lalu dibuang ya Ibu. Ibu boleh minum terlebih dahulu, lalu dilap ya Ibu. Ibu, di sini saya sudah selesai untuk melakukan pemeriksaan fisioterapi dada atau batu efektif. Jadi saya izin untuk mencuci tangan terlebih dahulu dan membereskan alat ya Ibu. Permisi. Iya. Baik Ibu, di sini
saya sudah selesai untuk melakukan pemeriksaan fisioterapi dada atau batu efektif ya Ibu. Jadi apakah Ibu sudah merasa lega? Sudah. Baik Ibu, di sini 1 jam lagi saya akan memeriksa Ibu. Jadi apabila Ibu butuh bantuan, nanti Ibu cukup memanggil saya di ruang perawat ya Ibu. Iya. Terima kasih atas kerjasamanya. Semoga lekas sembuh Ibu. Iya, terima kasih.